Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. UDP WhatsApp Admins Forum, ŋa ali kontoŋ, moo wo moo niŋ m be daa wo daa. Yoo, ali baadiŋmaa le mu Hajji Suwane. N naata doroŋ puru ka ɲiŋ suutoo doroŋ, ka ali bee update, ka ali kalamutandi ko part of UDP la activity plans olu kono la, wo le mu ko ɲiŋ karoo ɲiŋ, meŋ keta March on the 8, sooma alijumoo, 2024, ɲiŋ luŋo le mu duniyaa bee ka musoolu la luŋo celebrate, i ka miŋ kumandi International Women's Day. So, ɲiŋ International Women's Day, ɲinaŋ UDP la Diaspora Women's and Gender Affairs, itelu le ye ɲiŋ sponsor ko, for the first of its kind, patiyo ɲiŋ ŋa wuli ka a fansuŋ celebrate. Since patiyo ye a dundi i la activity calendar kono la le ka a fo every year they will be celebrating this day. The UDP Diaspora and Gender Affairs, i la presidentolu, meŋ mu Isatou Ceesay ti, aniŋ a la dookuuɲoolu Fatou Sanyang, aniŋ meŋ be i bulu Gambia jaŋ, meŋ mu i la national coordinator, meŋ keta Binta Senghor ti, the female youth president. Sooma siniŋ, inshallah, UDP la biroolu bee to, Gambia tonkoŋ naanoo la, regionolu to, biroolu feŋ feŋ be jee ka taa Basse, UDP la Basse biroo to. Feŋ feŋ meŋ ye a loŋ ko ite be stayriŋ Basse le, URR le kono la, i si a kata siŋo ye futandi ɲiŋ dulaa to. Kaatu leetaroolu fanaŋ be dii la le jee de, leetaroo be dii la le jee, anduŋ ɲiŋ leetaroo be dii la ɲaameŋ, niŋ ite taata doroŋ, i futata ɲiŋ biroo to jee, niŋ a tara ite musoo le ti, i be i too dii la le, i be i too safee la, i be a safee la kayitoo meŋ to, i be a bula la boxoo kono la le. Niŋ ɲiŋ leetaroo ɲiŋ i be i bondi la ɲoo to, i be i too ɲiŋ bondi la ɲoo to, moo 10, niŋ tombondiroo ke jee, moolu too funtita jee, moo 10 wolu le be tomboŋ na feŋ be dii la i la ɲiŋ biroolu to jee. Ɲiŋ bee UDP, i be a ke kaŋ ne puru ka musoolu la ɲandi fando, ŋa a loŋ ne ko a maŋ ke kodoo la siyaa le ti, walla i be meŋ soto la jee, walla i la siyaamoo. Bari meŋ be jee wo le mu ko ka ɲoo sewondi mu, ka ɲoo yaayaa, ka a yitandi ɲoo la ko ali be dookuwo meŋ to ŋa a suutee le. So, patiyo naata ka ɲiŋ initiative ɲiŋ taa, ka a je ko regionolu to, moolu meŋ be naa la dulaalu to jee, moo muŋ naata jee too safee, wo moo too safeerolu kono la, tombondiroo be naa ke la jee ka, komeŋ, ɲaabiti tombondiroolu le mu. Kayitoo be safee la, i too niŋ kayitoo, i too be safee kayitoo kono la, i numba be safee jee, i ye a bula boxoo kono la. Then, from there, i be toolu kumandi la fo 10, niŋ i ye toolu, i buloo dundi i ye meŋ fintita jee, niŋ meŋ fintita jee, i ye wo yele, niŋ a keta a benta moo meŋ ti doroŋ, ite mu a ke la wo gaɲeelaa le ti. Anduŋ i be ɲiŋ konti la le fo moo 10. Wo moo 10 ɲiŋ kono la jee, moo muŋ niŋ be bulu feŋo doo gaɲee la le ɲiŋ kono la jee. So, ɲiŋ bee doroŋ ka a yitandi ali bee la ko quand même UDP, waati wo waati n ka lafi le ka feŋ ti doroŋ, ŋa ke ɲontaŋo le ti, n ka n na kuwolu ke le in style. Puru moo bee ye a loŋ ko patiyo ɲiŋ maŋ tara jee puru ka ke political patiyo dammaa ti joosumeyaali, bari patiyo ɲiŋ lafita ka patiyo le ti with difference. Ka a je ko Gambia musoolu be dulaa meŋ be bulu la Gambia jaŋ ka i ɲandi fanto. So, ŋa ali bee kumandi, Banjul, wo link MC le be a ke la dulaa kiliŋ, because m bee le ŋa a loŋ Banjul fanaŋ, Ala naata n na ɲaatonka baa le miŋ jee dooyaandi jee, n na musu ɲaatonka baa, ɲiŋ dimaasoo meŋ tambita. So, puru ka taa Banjul, wo te ke noo la, bari Banjulunkoolu be naa la le KMC, Manjai biroo to, i fanaŋ be i la celebration ke la jee le. Badibunkoolu, so Badibunkoolu be daa wo daa doroŋ, gaadinoo to loŋ baŋ, i be miŋ to wo miŋ to, ŋa a loŋ i bee be kerewaani walindi le ka taa jee kaatu feŋ meŋ be jee fanaŋ de Badibunkoo, i ye a loŋ itelu niŋ feŋo. Masha Allah, CRR North wolu be tara Kuntaur, anduŋ CRR nkoolu, North nkoolu be n kumandi kaŋ ne bii muumee. CRR South wolu be tara Bansaŋ ne, Brikama Bankoolu. So, aniŋ a la Kudankoolu, Ɲaamina West, Ɲaamina East nkoolu, Jaarenkoolu, ŋa a loŋ ko ali bee be tara pareeriŋ ma, Katamina, masha Allah. Bansaŋ, ali bee ɲanta ka taa jee le, ɲiŋ luŋo ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka fo moo kooma. West Coast nkoolu, i ka a fo itelu le mu saatee baalu ti, Brikama. Jee le mu atelu la bendulaa ti. LRR nkoolu, Kiyaŋ niŋ Jaara, masha Allah. Ali fanaŋ si a loŋ ko Jaarankoolu, Jaara na musu ɲaatonkoo doo banta jee fanaŋ miŋ keta Maa Siise ti, a kamma la Jaara ye taa moo fundi le, i ye a samba Kuyina la, I think so, niŋ n maŋ ɲina. So, Kiyaŋ niŋ Jaara wolu be beŋ na wo biroo, Kuyina la biroo, UDP Kuyina la biroo le to. So, bari i pareeriŋ ne de, kaatu i ko i fanalu taa i be a ke la ɲontaŋo ti le, anduŋ, in fact, i ye a ke niŋ style le, kankuraŋolu be tara dulaalu to le. So, URR ko itelu be a jurumu jaŋ, a janjaŋ be tara la jee le, wo niŋ kuu keteŋolu. So, ŋa ali bee kumandi, moo wo moo niŋ be ɲiŋ forumoo to jaŋ, ali si ɲiŋ kumakaŋo janjaŋ, ka a yitandi ko UDP be International Women's Day celebrate le in a style. Ali baadiŋmaa le mu Hajji Suwane.